Bismillahirrahmanirrahim. المسألة الثالثة مسألة الصيام في بيان الجمل التي لا محل لها من الإعراب. حقي وان جملة إعراب إعراب محل وان إعرابي تنه. تمام. وانا الفرن كافي وانا الفرن. وهي أيضا سبب. فأنا عين وكا جملة وأنا محل إعرابي هب أو جملة حذف كف دلوقتي برا. أو حفت. تمام. إحداها يجوان المبتدأة. جملة كتير سبيكر وتسمى المستأنفة. نوري جد بيجن جملة مستأنفة شي. أيضا شو بدل المبتدأ دي جملة مستأنفة. جملة ابتدائية تقول استئنافية. نحو إنا أعطيناك الكوثر مداته كوثري كوثر يعني خير أبر. شيء نهر في الجنة قال عالم خير أبر. بعد فرضا ماذا إننا اسمه أعطينانا فعل كاف مفعول أولى كوثر مفعول ثانية جملة خبرية إنا مثلا في جملة محلها هي جملة قلنا خبرية إنا محلها أبو. خبرية إنا مرفوعة محلها مرفوعة أما جملة إنا ذات ابتدائية فشي محل جرابي تنه فهمت كيف؟ ونحو إن العزة لله جميعا الجملة الابتدائية محقق عزة صخ أخذها نوري. بعد ولا تحزن ولا يحزنك قولهم. طبعا إن العزة لله جميعا مش ولا يحزنك قوله. إن العزة لله حقيقة الخضر جميعا تف عزة تف. نوري. أو جملة ابتدائية. برا برا قوتنا تا قوتنا وان تا أو نكن تا خمجين نكن. محقق عزة خدای. نکو أو قوتنا وان چیه؟ عزة خدای. Özellikle çima nişan viyad bije. Çünkü viyad dibek mer bije qey makule qewliye. Makule qewliye be çima beje bira ku makule qewliye wan ku innel izzete be gotna wan ev be. Ev çima beje bira te vi gotne vi gotne peygamber mahzun dike. Mümkün Canavar ya dim tişi tişi wî ew kin wî xemgîn kirine gotiye gotine îca dibe bira gotna te mahzun ev gotne wan te mahzun nekin çünkü izzet a Xwedayê bir de kî dewî. تمام؟ أو جملة ابتدائية مثلا لو ما بيجي وليست محكية بالقول إنما حكي قولية لفساد المعنى شو معنوي؟ خراب. فهمت كيف؟ ونحو الجملة الثانية فوكا لا يسمعون يعني لا يتسمعون إلى الملأ الأعلى. لا يستمعون إلى الملأ الأعلى. لا يسمعون يستمعون. استمع شي استمع فهمت كيف؟ استمع استمع. سسمع تسمع ننا. بسمي أو هي شدة هي. آه. وزبوز بوش تسمعي. وقت يسمي شدة هبة استمع استمع سسمع تسمع. وبتكسرت هذه ادثر هبويا. ادثر ادثر تدثر تدثر. قد بيراته بيراته لا يسمعون إلى المكوتة تنبونا سسينة تنبونا يست استمعوا استمعوا. يعني سميميجي شدهية. تمام. لا يسمعون الملأ الأعلى. أفجي يعني سعناكن ببال ملائكة على يعني يكل أو أو ملائكته. يعني أو جي أو جماعات أن إيه أو لينه. يعني كل جي ملك ملائكته سعناكن. تمام. بعد حفظا من كل شيطان مارد. بشتي في آية إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. آية أوه. يعني بخلاصة يعني يجبوح محافظة الشيطان كج أو خدا دركتنا. يعني حد ياخذ دركتنا. إجا لا يسمعونه. بتي مربيقي اف جمله لا يسمعون صفة الشيطان مارد. وقت الشيطان مارد كو اگر وان شيطان كو حد ياخذ درباس كنه كو اگر سعنك شو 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 محافظة بك. نوري نسفته بلکه وچیه؟ و جمله ابتدائیه. اون مرحله جرابي تونه. يعني دبي محافظة كلية شيطان مارد يعني آسمان محافظة كن كانوا قدري بكن لا يسمعون المآثق نكانوا قدري بكن نوان شيطان يكون نكانوا قدري بكن وان شيطان يكون نكانوا قدري بكن كو في نكار من سحب كن شو يجوا محافظة بكن نوري يعني ديسا في آية تيجي قلت چونك اف أو هي اف وهم مربجا قيس صفتي شيطان مارد بينا في جملة ابتدائية على جرابي تونه. وليس صفة النكية في جملة برينج نكية صفة يعني أورية لفساد معنى شو معنى خرد وأنا مقو معنى شو خرد. فهمت كين؟ Wela halin em hatin kur. Ve min misliha eyn ji viya ye yan cumle îbtidaiye ye qewlu şair fema zaletil qetla temiccu dima'eha bi diclete heta ma û cidlete eşkelu. Zal nedibûn kuştî davêtin xûna xwe davêtin Dicle heta ava Dicle muxeyer bû. Yan rengê wê sor ket bû sor bû. Ne were? Mêze ew cumlê ma û Dicle te eşkelû. Cumle îbtidaiye ye. Ku cumlê ku eger heta îbtidaiye ye çunkî heta îbtidaiye nebûna ê mayî mecrûr bikina. Ne were? Ê cumle îbtidaiye ye ew ez heta îbtidaiye û piştî vî cumle mubteda ye cumle mubteda zaten mustenefe ye jî. Fêm dibe? Ew çû. Wa enî Zeccac we Ibnu Duristûye. Hatê riwayetkirin ji van herdiya. Ibnu Duristûye hedîsçî werê dixwînin. Ibnu Duristeweyhî nehwî werê dixwînin. Ne werê em di nehwî dixwînin dikarin bêjin we Ibnu Duristeweyhî. Ji wan hatê riwayetkirin ennel cumlete ba'de hetel îbtîdaiyet fî mewdi'i cerrîn bi heta. Wan gotiye cumleyê piştî hetayê bite mehele mecrûr bi hetayê. Wê çaxê mehele jê rabe heye û mehele mecrûr gora wan. Ve xalefehum el cumhur ama cumhurê wan muxalefetê kir. Cumhurê wan negotiye. Çima? Lienne hurufel cerrî la tealluqe la tuallequ anil amelî. Çimkî mana wê ku eger mehele mecrûr be manayê lefzan emel neke mehele emel dike. Ya bû çi? Bû te'lîq. Te'lîq ne îptal emelê lefzan bû la mehele bû. Ê dibê herfê cerrê dibê nayê te'lîq jî emelê şikî were te tamam efalê qul efal qul be tên te'lîq kirin ama herfê cerrê nayê te'lîq kirin. Ne were. Hem ji bo vî hefê cayê nayê telîq li gora ku wan gotiye, gora wan tu ew ê gere telîq hebe. Me lafzan emel nekirine, me helen emel kirine. Heta emel kiriye. Hem de ji bo sebebî dinê jî we li wucûbî kesî inne fî nehwî merad de zêdun heta innehum la yarfunehu. Em mêze dikin piştî vî heta inne meksûr tê. Mesela dibên zêd nexweş ket heta ku umîda wan tê tune bû. Mêze dibên innehum. He? Yê ku heta care be. Me gotiye da dexele car û ela inne futihت hemzetuha. Ne qaydeyê. وقت جار داخل سين همزه مفتوح ميزه واذا دخل جار على ان فتحت همزتها اذا مفتوح نكلنا demek حتى ابتدائيه نجاره ne bi care be cümle piştî wî ne mehele mecûre. Ne mehele mecûre ji xwe tişkî lê nabe, di mehele ji cirabê tune. Ji xwe zaten müstenefe mehele ji cirabê tune. Fêm dikin? Hatin kur? Tişkî din zêde kiriye tune. إيه ما ياخذ إذا دخل جر على إنه فتحت همزة ومجو أوري نحو ذلك بأن الله هو الحق. مثل ما بيدار سير النبي ما أن أخوتي. فهمت بقى؟ إيه. الثانية إدويا الواقعة صلة لاسم أو جملة بلا صلة اسمي. نوري يعني اسم موصول اسم موصولي. موصول هي جملة. كده هبل برتونه يبقى جملة بلا صلة اسم موصول. اسمك موصول. يعني موصولي حرفي هنا موصول اسمي هنا. الذي التي وأنا موصولي اسمينا. مثلا أني مصدرية ماي مصدرية لوي مصدرية فأنا موصولي حرفي تمام؟ نحو جاءني الذي قام أبوه. خط إيكو بافي راب. فجملة قام أبوه بصلي الذي محل جرابتنا أن مرفوعة أن منصوبة أن مجرورة. صار جوي بيان تكين فهمت بقى؟ الذي فعل. أو لحرفين ياجي أو لحرف الموصولين يعني. يا بس لي حرف موصول. تمام؟ أو جبوتي محل جرابي تره. اسم موصول حرف شي. نوع عجيبت ما قدم. مثل فاي ماي مصدري حرف موصول حرفي أذى. يعني عجبت من قيامك. أي من كلمة إلى مصدري. جالفير يعني تمام شو قمت ترى محلتنا أما ما تبلي قمت ترى. حل هي. شي متكلمة إلى مصدري تبتشكي تمام. مش قمت ترى لا لو ما بميز بي فما وقمت ما وقمت إيه في موضع جر بمن. محل مش ببنينه. وأما قمت وحده فلا محل. ما قمت تاني محل جرابي تنه. فهمت كين؟ فين نجي؟ الثالثة المعترضة المعترضة بين الشيئين. أو جملة كتبة معترضة ما بين تشتا تمام؟ أو محل جرابي تنه. إيه. وب أذكر. وبين الشرط وجوابه. Nusxa ne tu nusxeyê. Tişkî de kişke heye. Nahu fela uqsimu. Heta ewê dirêj bike. Nahu fela uqsimu bi mewaqi nucum nêze. Ez son dixwim bi ciyê ku sêr ciyê dertê. Ew lay muzan lay zayde ye. Ne were ji bo tekîdê yanî. Bê min tekîd. Ez son dixwim bi mewaqi nucum. Fela uqsimu bi mewaqi nucum ve innehu leqesem lew ta'lemun azim innehu lequran kerîm. Ayet wiha ye. Fela uqsimu bi mewaqi nucum ve innehu fela uqsimu bi mewaqi nucum ve innehu leqesem lew ta'lemun azim innehu lequran kerîm. Cewab ew e. Cewab la uqsimu ew ayeta ew tê. Ev di ara wê de bi cumleyê hanê fela uqsimu bi mewaqi nucum ve innehu ve innehu ve zalike mêze we dibêje zaten ve zalike li enne qewlehu innehu lequran kerîm en son tê ya. Cewab fela uqsimu bi mewaqi nucum. Cewab virayê. Ve ma beynehuma i'tirad. Ê dinê ku muxen ew i'tirad e. La mehelle i'rab mehelle i'rab tune. Fela uqsimu bi mewaqi nucum ve innehu leqesemun lew ta'lemune azîm aviya. İnnehu la Kur'an Kerim cevaba la uqsimu. Ev de ara la uqsimu cevaba wê da mehelle i'rabê tune. Mefhum? Ve fi ethnai hada al-i'tirad i'tirad naxir. İja tindrê wê i'tirada me xwendiya. Dûr i'tiraz ka dinê jê. Ve lew ta'lemun ew lew ta'lemunê. Fêm dikin çawa i'tirad e? Fe innehu mu'tadun beyn al-mewsuf ve sifeti. Ew ketiyana beyna mewsuf sifeti. Ew çi ne? Ve huma leqesemun ve azîmun. Fêm dikin? Mêze. Fela uqsimu bi mewaqi'in nucum innehu lequran kerîm ew cewaba wê ye. Di ara de çi ye? Ve innehu leqesemun lew ta'lemune azîmun. Leqesemun azîmun. Azîm sifetê qesemin e. Di ara wan de çi heye? Lew ta'lemune heye. Di ara sifet û mewsûfê de jî cumle muhterîde ye. Cumle muhterîde naberê tiştê lazimê hev. Sifet û mewsûf jî lazimê hev in. Ne were? Ev ji mêzê hundirê îtîrazê de îtîraz kirinê heye. Di ara qesem û cewaba wê de îtîraz kî heye? Ser ser cumle muhterîde ye. Di ara wî muhterîde de jî di ara sifet û mewsûfê de lew ta'lemune muhterîde ye. Ji yek bêje ma îtîraz bibe zêdî cumlekî dibe e. Ve yecûz l-îtîraz bi ekser min cumletin wahidetin ji zêdî cumlekî îtîraz caiz e. Cumle muhterîde caiz e. Xilafen li Ebî Eylîyîn wî gotiye na we leyse mîn ev çû. Hewe rê. Awe hat kurê? Nûr sekine. Rabiat ve tefsîrê tu lê sekinin. Wa axiru dawana elhamdülillah rabbil alemin.